Kasala everywhere. Everywhere don dey see bobo. Everywhere don dey shake. The truth is finally here. Ah, who say money no good o? The person wey say money no good, make e come explain why e say money no good. You need to explain for us. If you say money no good, tell us why now. Tell us why you dey talk say money e no good. You get reason now. My people, wahala e dey. Big one. No be say because we talk am at all. E get this picture wey May take today, my people. That picture, e dey cause wahala for social media. Number one. Then, number two, grandfather, e come still hear about the house. Guys, I tell una, I say this time around, eh, they go hear we. The way matter dey go now, eh, people go cry. Go mark am. They go hear we. All of us sit down here. They dey cry. They dey regret. Had I know. If they know, eh, they for not do wetin they do. If they know, they for not do wetin they do. See, the plan wey they plan, they thought they were smart. Baba God was smarter than them. Yes. Baba God, eh? He dey smarter than all of them put together. Today now, them dey regret. They dey beg for forgiveness. Everything wey they don do, they dey tell Queen May now say, "Abeg, forgive us for everything wey we don do. Pardon us." Na them now, na im come dey beg. You don see life? You see how things dey go? They go accept, una go hear we. Sorry about what happened to you. I don't know if this is the way your daddy will start his madness. I'm sorry to tell you this one. Because I had a dream last year. Your daddy was mad in a market square. You talk am, you talk am. Because I have never seen a daddy. One useless ekwensu, akunakuna, Nwụrụ anwụ. Primitive illiterate like Judy Austin. Cheerful giver. Ekwensu. Who no see, who never see him back for Nollywood, you know, dey na Abuja, abi na Enugu. Enugu. Where? Abi na Asaba. Where he go, your papa go see the follow the waka. So tey if he born, he post picture, pikin picture for Facebook. They go dey beat your papa. Different men go dey come house. Na my own, oh, na my own, oh, na my own, oh. If you no dey shame, go still dey follow am. Disgrace them. And your papa no go still shame. You dey also, they go still dey follow am do secret meeting. Hey, Edochies, they make me laugh. You laugh with the Pakistan language. They bounce back to am like father, like son. You see this Uju. I never see father when he go carry. Now this ekwensu come scatter your house. Oh. If you want season, you go carry this pattern. You carry am follow You carry am follow body. If you want see any of your pikin, You carry am follow body. Woman say make you do your pikin, you carry am follow body. Who do you think you are, Uju, when you say why Daniela not tell you before you post Ibama house? Who are you to me? Permission. Eh? They need to take permission from them. Your life. You liability to me. You no dey shame. You never stand on your feet one day. You dey go school when May start to dey assist you. Book you no know, May dey help you write exam. School, you manage come out, na May dey support you with your parents when you take finish school. You never stand on your feet one day. You get luck, you wey be bad luck to me. You say make take your luck. You get luck. If you get luck, shana make we see you. Upon the native doctor, well, no way, na no dey go na Senegal. Everywhere. Where? Name am, na Ghana. Shame on you. Shame on you and that python wey you dey carry waka. Shame on you, that bad luck python. Two of una na bad luck dey follow una. Bad luck wey una take una hand cause. How woman go dey my husband house, e dey sleep up and down. You dey sleep with different people. As you say you get you marry, you go dey sleep with a person wife. You no fit stop for there. You carry the woman comot for your husband house. Curse wey dey follow you. You no go wash your hair with he goat. 20 he goat Uju. If you take and wash your head, e never clean. Because evil wey don dey your hand. Na so you fit dey sleep with that girl. That girl wey you no remember when still dey act when the husband come go summon you for village, say make you leave him wife for am. Say the time when you dey friend am, when you never marry, you still marry, no still dey friend am. No be Judith to say start now. Na people wife you always dey sleep with, and the Judith na so you dey sleep around dey go. So the evil, the abominable act una dey do, abomination una do when dey worry una. You say na you get star, you get luck. Na May star and May papa star na dey shine for Edochie family. Since una get money, no be Aligwe money, no be your papa dey do take do oga. Eh? How much you dey pay for Nollywood when your papa for take care of about six or seven children finish, you go come dey hear him name. Na Aligwe money na. Well, make una bring property na. Your papa no gree bring am. You na thief. You don burst o. So who you be? Wey you say Gbas gbos everywhere. All the secret don dey expose. Who you be? Wey Daniela go come take say, Papa, my mama don buy house. You no even know how these children dey look. You are a disgrace. Abi na the ozuo wey you dey do for social media. If na ogbanje, I don't care. I don't care. I don't care. They don dey beg o. The secret is finally out. Go dance again for social media. They dey wait for you. Go dey wait for you. This will not be madness. May don post as una wan die. Any evil one you and you dey plan, e go fall back to una head. If una no run craze, una go run mad before una go kpai. Una go leave me alone. Na that madness, una go run mad. You no dey shame. Old man, wey for dey take care of your papa, you go your papa say, I wan born ada, I need money. I need money. Frustration reach. Your papa dey regret now. Frustration reach. Una don frustrate. Your papa dey regret. You and Ekwesu, part when dey carry dey go, una don frustrate. Judy no go fear. Na because you see say make quiet for you. If na woman like me, na me go dey beat you, dey go for street sef. I no want the man, but I go still dey disgrace you, dey go. No, not to talk of say one near my children. How can you be so bold? You come carry people, come want beat my child. Anyway, me when stay quiet, you know why I quiet. But na the one where God go beat you, and when Holy Ghost go beat you, na go pass the one when you come say fight Daniela. You have bite more than you can chew. You this Judy. Tell them. Your day is numbered because madness and you and Uju don start so. Una don dey mad o. Una no dey shame. Una no dey shame upon the native doctor. Money wey you don give native doctor don reach person take buy build four flats. Oh. You no get anything. 10 million for this native doctor. 5 million. 2 million. 3 million. 7 million. Shame on you people. Evil people. Una go do for Kovu. Una go still do for una koti koti. Una go do for native doctor. Una go You see yet, you no reach. Una, you think say you wan reign? If I just remove this man for your hand now, make money when you don chop, how una go take better? You go tell Joe make una dey carry me money, cause so say make bank commerce dey give you, give your mama, una dey chop am. Una chop, una don chop una destiny. Una don chop, una don chop una destiny, una don chop una head already. Na you dey hold me, una no dey shame. Uju wey be omozuo, you carry woman money, take go dey marry another woman. Na me money you put eye with me house, make you take bring pattern come meet am for inside house. Make una come stay mansion na. Na for grave una go stay that mansion. You see people, useless people, people wey no get shame. No be me make dem dey call you. Na me money you dey chop when say, I be fine boy, come do hand like this, I be fine. But where you fine go now? Cloth dey your waist now. The one wey me buy don dey tear. Don dey share, wey dem dey say you would down every time. Now the one no be anything. Anything wey you wear, e no dey enter. I go say see person or muzzle. You no dey shame, frustration. Your papa no fear. You open mouth, dey say make me still come help you. Help you say na who you be. You make you money wey you take dey manage you, the one I don chop reach, you never dey chop reach. Man wey never eat belle full, woman na dey feed you, na dey train children, na dey do everything. Say you wan come marry second wife, winch like you. Make una come take una winch kpai am for inside house, abi? Na only una dey koti koti, dey drink obala dey go. Obala wey una don drink, no know say that obala na bad luck, e go dey worry una. Who wan save you? You say you no wan go church, make you go confess, make you see whether even like seven pastor go fit deliver you once. You stay here, you say na native doctor. You go kpai for inside poverty. You never see anything. You go find water to drink, you no go see. I saw you even lay hands on Daniela. Yo, Kambili, na e go be una portion, go follow you for morning, go follow you for night. Kambili, na e go soon beat you, go soon collapse just now. No worry, e go still follow you, dey stay inside her just now. Small time now, you go say you wan go grave, na for there go still kpai, go collapse. You no dey shame. Person when you sotey you do, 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 kpai pikin. You say you no tell, you no tell, you say, abi, who do you think you are? You no talk say me no fit do without you. You no dey shame na. You never throw away you na. When they invite me that day, you say, I dey go. Your papa say, easy sister dey help you. Who una even choose una be? Na no dey shame. Thief people. Una thief Aligwe land. Una dey sell Aligwe land. Una dey lease Aligwe land out. Aligwe land make person and the family dey live. Shame on una. Manos Elekon and Madam Josephine. Shame on una. Una no know say na juju una dey eat. Person when he die, dey look una. Person when don kpai, dey look una. When Aligwe go come out for una, eh? Una go see am. When Aligwe go come out for una. So tey this Ekwesu, Aligwe land, na dey give your mama take dey farm, you no fear. Come fight Daniela. Na Holy Ghost fire. Na e go dey arrest you. Na e go dey burn you morning and night. Day and night, morning and night. Anywhere you go, juju Ekwesu. You no go ever know peace. See, an hypertension, na e go soon kill you now. You no fit sleep today now. Hypertension go kpai you. No go They don dey run up and down, woto, woto. No need to They don dey run up and down, woto, woto. Grandfather don finally come out, my people. Share this video. Grandfather don burst out, say everything na him fault. Make me abeg forgive am. He no know say na so e go be. If he know, he for not put hand. He say his wife warn am. My brother warned me. Wey Obi is a boy carry juju wey Ekwesu the gold digger, the amosu nwụrụ anwụ. The time wey they carry am come give am for house, wey dey support the pikin, he say people warn am. He say, but he no hear. That he supported his son for everything, that all the old bad thing and calamity, he say, like, we may, oh, make he forgive am. Say everything like fault, that he's going to take and accept the blame and apologize. I say, ah. My people, no be small apology. He carry people go meet May. He begin dey beg with May, say make he forgive am. Say everything like fault, make he abeg, make he take his son back. Make he forgive and forget. He say like him, if he know that first day wey he thief Ekwesu, he for drive am. He think say like just, he say Nkebu Uwo for Nollywood, say that one warn am. Kenneth Okonkwo, he warn am. Kanayo Kanayo, he warn am. Begin dey call everybody wey say they warn am that time. Patience, he warn am. That one warn am. He come dey talk say, he come call his son. His son come tell am say, ah, I no get anything I wan use am do o. And we are just friends. After this one, everybody will go their own. He say he believe his son. He say he believe his son. He no know say na so like e go be. My people, wahala dey o. Big problem dey. As me and una dey talk so, like people come dey talk say, come queen. This one wey this man call you leader dey beg. He come begin dey apologize. Come o. You no sure say something is fishy. I be like this new house, the one wey they call pack enter. I be the one take system collect key for your hand for the old house. Hey, my people, I beg make una help me check am. Why e come be say na today wey our Queen May open house? Like dem come dey apologize. Una never think wetin I dey think. Or una mind no dey where I dey. Listen very well. Today, like Queen May secretly open and flopped his house. Dem go there yesterday, go beg am say make dem give am key of that house, make Judy Ekwensu and Jojojo dey stay. You see, today, grandfather don come out to apologize to Queen. Say like fault. Pikin wey kpai like fault. He no quick do wetin dem say make he do. All the bad bad thing and calamity wey happen like fault. Say you dey wan blame somebody, make May blame am and make May abeg forgive and forget and accept the family back. Make una dey listen o. He say the new company wey Queen May do, abeg make he put his son. He know say his son na good person. Make he give his son, make his son for manage the company for am, because that his son no be bad person. Say na juju wey cause that dey cause for their family. Make dem come back the way they used to be before. My people, na new house o. I tell una say dem don go do research about Queen May. Dem don see everything wey Queen May get. Dem don see am. Like make grandfather come say, okay, he go go take the blame. I no trust them. I no lie una, my people. I no trust these people. Queen May, no trust any of them. I beg you. Don't trust these people. Today, this man say, finally, let me just confess so that the peace will reign. Let me just call my people. Like God call Queen May elder brother. I beg. He want to confess. His body dey on fire. His mind have not rested. Make it do am. Today, oh, wey dem dey open house. Today, like you wan come confess. You no confess since. You no apologize since. Why e come be say na today? According to wetin he talk, oh, he say he dey sleep this evening. Say he come dream see Queen May, mama and papa. Dem come dey ask am say, why did you do this to our daughter? What have our daughter done to you? Dem come dey ask am why. Dem come dey cry for a dream. Na wetin he tell Queen May brother o. He call Queen May say he dream see parents. To understand, dem come dey ask am say why? Why he dey treat their daughter like this? Wetin their daughter do? Wey e be say e dey treat them like this? Where have they gone wrong? E come go talk like that. So where dem come dey answer, he say he come dey beg them for dream. Say he go confess. Say make dem no do anything to am. He go go apologize and tell May everything wey he know say he go tell May, make May abeg forgive am. So he come dey call May brother say make he call May, make all of them gather, make he for confess everything wey he know concerning the kpai of their father and the breaking of May Edochie's marriage. Say like fault. Say everything like fault. Make Queen May abeg forgive and forget. Say he don repent. He na new person. No be who he be before. Na he be now. Like the man come say, really? He say yes. Say, and oga? He say yes. That meeting wey he say make we call, no go fit call the meeting. Only wetin I go do, I go collect my sister here. I'll collect everybody now. Okay? He say yes. He say if I collect everybody, then you go talk. Now he come collect me. He come collect all of them, his brothers and his sisters. He come collect her. He say na he do juju o. Make May sister forget the company for their hand. He say na him fault. He say the calamity upon calamity wey dey happen for their family. He say na him fault. Say everything wey dey happen na him fault. Say abeg make dem forgive am. Make dem forgive am, make him pikin for settle back with his son. That his son is sorry. He say he don apologize to the family and to May parents. So make May abeg forgive. He go still go church, go confess everything wey he don do. Pikin wey he kpai na him fault. Your papa and mama wey he kpai na him fault. Marriage wey he broke na im fault. Everything na im fault. But only wetin he want is your forgiveness. Na im make God say, "Papa, I have forgiven you. I no get anything against you. I don't have anything against anybody. Me, I don forgive you, I beg. So please, as from today, no call me again about all these things. I have moved on." He say, "Yes now." As Queen May move on so, he wan make him move on with the pikin together. Say, "Really?" He said, "Yes." Make dem just pack comot for the old house. Pack come the new house. I laugh. Queen May say, "Okay, in here. They will think about it and they will get back to grandfather." As all of them drop food, they come begin laugh. Say, "Look at this man. Look at this man. Now everything na your fault. Na you do this, na you do that, na you do that, na you do this, na you do that. Make you forgive me." He go see go him papa grave, go beg. He see them for dream. Then they say, "Look at." He say, "They hear. We'll get back to you." Na so they come take drop the phone. I don't know wetin una think. If una think say maybe, do you think that he's saying the truth or it's because of this property make am dey talk? I don't know. Or another way to near me, na be this. Leave your comment for comment section. Tell us what you think. And I'll see everybody on our next video. Thank you. God bless you all. Bye-bye.